Lélia dans la solitude. Solitude des nuits, temple de la pensée, des astres de la nuit, éclats mystérieux. Vous êtes beaux et doux pour notre âme oppressée, lorsque le calme immense enveloppe les cieux. Vous êtes beaux et doux, sommeil des monts sublimes, anges qui, dans l'azur, ouvrez vos yeux brûlants, vieux aigles dont les nids penchent sur les abîmes, noirs monarques des glaciers blancs. Mais, plus belle et plus douce, aux splendeurs, une femme mêle à vos feux lointains les splendeurs de son âme, et dominant vos fronts de son front radieux, élève loin de vous un vol audacieux. Lélia, voici l'heure où l'ombre solitaire met sur la neige bleue un reflet plus austère. Que ton vol est lointain, que ta noble louange jette, vibrants et beaux, de parfums sans mélange, alors que ses clartés dans les cieux jaillissants, d'où lustre de nos nuits qu'allume un doigt puissant, et que nourrit sans cesse une immortelle flamme, pâlissante aux éclairs qui sortent de ton âme, s'éteignent à la fois dans l'espace surpris, dont les profonds échos rendent les vastes cris. Lélia, Lélia, tes sublimes pensées s'abattent maintenant sur leurs ailes brisées par l'éclair souverain. Aigle déchu mais beau, meurtri comme l'archange, ton orgueil fit pâlir la divine phalange, tu gardes son dédain. Lélia, Lélia, pauvre âme inconsolée, cœur éteint, lys flétri dans l'humaine vallée, signe exilé des cieux. Pleure, et doucement incline ta genelle, pour reposer bien loin de la voûte éternelle, ton essor gracieux. Lélia, Lélia, merveille étincelante, ton souvenir, ainsi qu'une lame brûlante, se grave dans les cœurs, météore éclatant qui jaillit dans notre ombre. Âme faite d'airain, âme implacable et sombre, tu maîtrises tes pleurs. Lélia, Lélia, l'amour et l'harmonie se posaient sur ton front en guirlande infinie de grâce et de beauté. Leurs accents se berçaient sur des flots de lumière. Ah, ne savais-tu pas que l'orgueil est poussière devant l'éternité? À quoi bon, Lélia, tous ces regrets infimes? Ne laisse pas longtemps tes deux ailes sublimes s'engourdir dans le deuil. Vers le ciel irrité lève ta forte tête. Le courage n'est beau qu'au sein de la tempête. Le génie est l'orgueil. Oh, quel que soit ton nom, délirante pensée, création étrange, âme vierge et blasée, Lélia, c'est le soir, c'est le crêpe immortel, le sombre et beau linceul dont se couvre le ciel, le soir majestueux dont les splendides voiles
semble de noir velours que percent les étoiles. Lélia, voici l'heure où le monté vert d'or, de rayons inconnus s'illuminant encore, antiques et fiers géants aux épaules charnues, à la pose d'airain, dans les finis des nues, dresse ses cheveux blancs et son front dévasté, roi des déserts glacés de l'immensité. Ô femme, les vivants dorment, un grand silence, par l'air et sur les monts abaisse une aile immense. Tu sembles de son pied étreindre terre et cieux, quelques aigles, parfois, planent, silencieux, mais, tournoyant bientôt en spirale pressée, disparaissent ainsi que de grandes pensées. Oh Lélia, tandis qu'au bras d'un lourd sommeil, les hommes sont muets, ton âme prend l'éveil. Le regard sombre et fier, du pied foulant l'abîme, qui flamboie en la nuit, par le calme sublime. Tu marches, forte et belle, et ta pensée en feu, comme un astre exilé remonte au sein de Dieu. Cœur éteint brûlant, mystère, être inouï, dont le regard d'amour ou d'audace éblouit. Ah, quel que soit ton nom, aigle des solitudes, ô front prodigieux, chargé d'inquiétude, idole de sténio, noble cœur de creux de mort, être sublime et beau qui pense, quand tout dort, les yeux fixés longtemps dans l'espace indicible, dont la splendeur saisit d'un élan invincible, comme un aimant divin ta noble émotion, et te laisse plonger en contemplation. Ah, quel que soit ton nom, salut, âme infinie, d'orgueil et de beauté, d'amour et de génie. Toujours, quand ma pensée, avec mélancolie, retourne à ces moments que jamais on oublie, à l'âge où le soleil resplendit dans le cœur, où toute voix est douce et n'a rien de moqueur, où l'on aime, à travers le prisme de la joie, l'horizon souriant qui dans les pleurs se noie. Alors le souvenir, cet intime enchanteur, ramène sous mes yeux tout mon premier bonheur. Puis, de l'aile essuyant les pleurs de ma souffrance, régner le passé si doux à l'espérance. Et, m'entr'ouvrant les cieux, évoque devant moi leur image à tous deux. Oh ma mère, c'est toi. Et je dis, n'est-il pas, sur cette ingrate terre, de dévouement sans borne, un tendre et doux mystère, une étoile propice et qui, soudain, nous luit, quand, avec des sanglots, nous marchons dans la nuit, un céleste parfum qui berce nos misères, et dont la sève, amour, est au cœur de nos mères.